Nyob zoo os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tag nrho sawv daws, tag nrho no peb tej tub tej ntxhais los tej niam tej txiv sawv daws, hais rau nej paub nawb, kuv yog ib tug neeg muaj mob tshaj plaws, kuv mob mob kab phaub. Kuv tau cov tshuaj no los haus es kuv zoo lawm es hais rau kwv tij neej tsa sawv daws, yog leej twg paub thiab leej twg hnov lawm no ces tuaj yus cov tshuaj no nawb. Cov tshuaj no mas nws xam maj kho tau yus tej kab phaub las xaib thiab yus tej kab phaub a ham mas zoo, yus rov qab noj tau ub tau no, yus rov qab zoo, yus muaj zog, yus noj mov qab, yus no pw tsaug zog, xam maj zoo tag txhua yam nawb, yus rov qab zoo, muaj zog no, noj dab tsi los yeej noj tau qab, noj kua txob noj dab tsi los yeej noj tau tag nrho nawb, ua hauj lwm los kuj ua tau muaj zog. Hais rau sawv daws paub nawb, sawv daws no yog txaus siab ces tuaj pom cov tshuaj no thiab. Kuv yog tus noj zoo kuv thiaj paub hais rau sawv daws nawb.